hoş geldiniz. Evvela dostumuz Hüseyin Aras'a böyle bir etkinlik, ama bu etkinlik öyle sözle tarif edilecek bir etkinlik değil. Olağanüstü bir serginin ülkemiz Türk sanatı izleyicisiyle buluşmasına vesile olduğunuz için bu etkinliğe öncülük ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Çoktan beri İstanbul'da bir sergi yapmak istiyorduk. Ona uygun bir yer arıyorduk. Mimar Sinan Üniversitesi ile Bay Filidis temasa geçince onların da böyle güzel bir mekanı, bir tarihi bir mekanı olunca dedik ki bu tarihi mekan sergiler için en seçilmiş yer olur. Ve böylece hem ilk İstanbul sergimizi hem de bu güzelim binada, tarihi binada yapmak bana göre çok anlamlıydı. Bana göre daha çok bilinmesi gereken bir şey. Çünkü optikle neler yapılabileceğini şimdi biz sadece televizyonlarda görüyoruz. Hani çizgi filmler, hepsi optik oynamalarla yapıyorlar. Ama bunun bir başlangıcı var. Yürürken bu bir tabloya baktığınızda şekil değiştiriyor. Bu sergi buradan biter bitmez İzmir'e gidecek. Bizim Arka Sanat Müzesi'nde 2 ay. Yani Mart ve Nisan'da orada sergilenecek. Ümidim Mimar Sinan Üniversitesi ile beraberce her sene burada bir sergi yapmak, birbirimizi anlayarak yola devam edeceğiz. Victor Vasali donc, est communément appelé le père de l'op art, un mouvement qui a été créé à Paris dans les années 50, dont il est l'initiateur. En fait, ce travail a été réalisé à travers une lente évolution liée à ses études qu'il a faites dans le cadre du Bauhaus de Budapest entre 1928 et 1930. Ses premières recherches, en fait, mais il ne savait pas encore qu'il était en train de découvrir ce nouveau moyen de travail, remontent aux années 40, voire 1935-36, quand il travaillait sur le trait, avec notamment ses études sur le zèbre. On peut dire que ses premières études cinétiques remontent donc aux années 35-36, mais véritablement c'est à partir de 1954-55, quand il a commencé à travailler sur le noir et blanc, qu'il a travaillé aussi sur la géométrie simple des formes et des couleurs, que ce travail sur la rétine a été mis en place par lui. On l'a communément appelé le bourreau de la rétine, dans la mesure où il avait institué une collaboration très importante entre son travail et la perception que pouvait en avoir le spectateur. Donc cette rétrospective a été organisée grâce au concours de plusieurs collections privées, mais également de la collection Renault à Paris et des musées Vasarely de Pécs et du Budapest en Hongrie, ainsi que la Fondation à Aix-en-Provence. Tout type d'œuvres ont été réalisées, donc des dessins, des peintures à l'huile, des sculptures, des tapisseries, des œuvres en aluminium, tout ce que Vasarely utilisait de son vivant pour son œuvre.